Laeqhmq khavzanq Miqyaer nae sheuqghae lof-aer, ngamaf mrluiv sharluiv nya-eu mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Iqnan khawf nae tiq yamq Miqyaer-anr jaceuq aryamq par tsaqlar-euq arlawq. Maeqhu paw le-eu arduq nar guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Haleluya, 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 Miqyaer-or. Nawr-aq muiq-eu laer-a, nawr-aq dzaq-eu laer-a, nawq-eu gaq-eu jeq-aq maqaer jircoer ni ngamaf-eu daefzir khoertav mr muiq-eu Miqyaer-or, arnavni muiq-eu nga, arnavni muiq-eu nga. Nawq-eu guiqlanq yawdzanr ngamaf-anr bifnaeq laf-eu arnavni myaq-eu nga Miqyaer-or, guiqlanq ma de, guiqlanq ma, guiqlanq ma, guiqlanq ma Miqyaer-or. Ngamaf guiqlanq ma laer maqngeur taf nar maqaer nya. Nawq-eu tsawrmyanr-aq jaceuq paq-aer geur-eu, nawr-aq ngamaf ciqhuiq paq-aer geur-eu Miqyaer, Miqyaer-or, ngamaf-euq ghoeduq ngamaf-euq zuiqduq Miqyaer nawr tiq ghaq taef-a. Iqnan aryamq lafkhoer ngamaf nawq-eu maeqshi par geuflar taq-eu tsawr-eu Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq-eu, nawq-eu yaerbof yaerdawq narhaq-eu, ngamaf-euq daefzir-anr zmq-ir ni gharduq ngamaf dzawgeuf lar-eu jeq pyeuf ma Miqyaer-or. Yawqjeq navluf iqnan aryamq maqpar yamr yashar lavlef-eu laer ghae-eu, tsaq-eu jaceuq-eu maqaer, guiqlanq dawq ya narhaq-eu maqaer, sarkir kamq-eu, dawqcar damq-eu, yaerbof noeqtaq-anr gui-eu, yawqjeq navluf-eu khoertav Miqyaer-or, khoernav maqtser ngamaf-eu gar jawr-eu yawqghaq navluf khoertav, yawshawr saflar murjawr nae gar mr-awr, ngamaf-anr toeqciv naeqlaf-awr nae par sheuqghae naeqlaf-eu gharduq, Yeqsur Kali tsawrmyanr gharduq guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqghaq navluf tiqpov tmr naeqlaf-awq. Aqduimaf haleluya, haleluya laer lafkhoer taev taev kur kur-aer Miqyaer-anr car jaceuq lar kar-eu. Miqyaer-anr jaceuq gharduq aqduimaf ghaqdoer maqdoer-a mae. Ghaqdoer maqdoer-a, Miqyaer-anr car jaceuq gharduq. 119 lafkhoer laer taq, ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma laer tiqkawv lof-aer tiqpaq tiqpov guiqlanq ma. Arlawq, Jaceuq deuvma 119, deuvzaq 19, tiq, nyiq, smr. Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. Aqmeq, aqmeq. deuq arlawq, aqyawf saq-anr maeqnaeq siq maqaer arlawq, sanqbof bi taeq-awr nae aryamq-eu lafkhoer nae kanr ya of nae jawr-eu heu garmanr maqya mawf ni laer, Miqyaer aqlaf aqduimaf anaeq kar-eu bawqkhawr nar saqlaq jawr-eu shar-awr, Kalizaq deuq yawshawr saflar nar mr-eu jeq nya geuf nya ni laer, saqlaq maqbur tir nae guiqlanq bishar-a. Saqlaq lawqjawr-anr ya ma. Guiqlanq shar kar ghae lawq. Sanqpaq Miqyaer-anr nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Ngamaf uqcur cur-eu jeq-anr yadaq-eu khawf, ngamaf-anr mirtsaq-anr ghaqler nyani nawq-eu baoq deuq javluf-eu mirnae, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-aer, Jarlif yaerbof jawryaq heumyav ghaq lafkhoer, aqyawfmaf-euq nuima-euq lafkhoer, aqyawfmaf myavnuiv-anr, aqyawfmaf nuima-anr, aqyawfmaf nuinoeq nuidur-anr jurluf-eu jeq-anr Yeqsur tsawrmyanr mawr nae lavcoeq naeq lafsiq. Or, aqyawfmaf-anr bae lawrtsuq luf-eu jeq dawqtawvluf, Yeqsur tsawrmyanr mawr paftawf naeq lafsiq. Puirpyaeq naeq lafsiq, puirpyaeq naeq lafsiq, puirpyaeq naeq lafsiq. Aqda Miqyaer-awr hae, Sanqpaq Yeqsur lof-aer murjur jur-eu jeq yamawr-euq khawf, nawq-euq dawq baqdanae aqyawfmaf-anr bi ghaqler nya lawq. Nawq-euq dawq baqdanae aqyawfmaf-anr bi ghaqler nya lawq. Or, aqjeq-anr yatanq puq-eu khawf, nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae bi ghaqler naeq lafsiq. Aqjeq-anr yatanq puq-awr aqjeq-anr yashaqluf-eu khawf, nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae bi ghaqler naeq lafsiq. Miqyaer nawr ngamaf-anr murjur jur-eu jeq maqbi keuvle, shaqzanq maqbi tanqpuq laer sarjax maqdzaq taq. Aerkhawf, yatanq puq ngae, yamawr ngae, ngar nawq nae jawr cawba ma laer aer-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-awr, ngaq ha nawq-anr jan ma. Nawr ngamaf-euq dawqpae jawr nae ngamaf yatanq puq-eu jeq-anr bae, ngamaf yadaq luf-eu jeq-anr bae nawq-euq guiqlanq yawdzanr nae bi ghaqler naeq lafsiq, bi khanqdzeur naeq lafsiq. Aqjeq dmqma gar coeq le-euq nar, nawq-euq guiqlanq yawdzanr nae ngamaf tsawqdzeur nyani gharduq, Miqyaer nawr ngamaf-anr ghaq bifnaeq lafsiq, ghaq bifnaeq laf-awr baoq khawf bifnaeq lafsiq laer Yeqsur tsawrmyanr bof guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-awr nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda-awr nawq-euq saflar baqdanae ngamaf dawqtawvluf mrnya sharnya taef ma. Aqda Miqyaer-awr, ngamaf-euq baoq maqngeur, ngamaf-euq ghaq maqngeur, aerkhawf ni yawshawr saflar baqdanae ngamaf dawqtawvluf mrnya sharnya ma. Teumirnae iqnan ngeur dzaeq jawrnan ngeur nan lafkhoer nawq-euq tsawrshawr deuq, nawq-euq saqlaq uqmov jawr nae nawq-euq dawq ya narhaq nawq-anr ya jaceuq-eu lafkhoer, Aqda Miqyaer